Mga tuwing maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Bicol Target ngunyan na Martes. Petsa Gis kan Agosto 2021. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, ako po unaan sa indong parameters na makakiribahan sa God alas 5 nin pagkahapon. Edwin Peralta po. Katuwang tamanggirara dyan sa luwas ang Megaforce Patrol. First District si Jomar Bien. Second District Alar Mario Luwens Barcena Renz Luna Hans Galero. Sa Third District si Jimmy Nasolita. Sa News Base si Mardela asin si Angel Mostasa sa Production Department o kaya sa Technical Department si June Napoles. Tapos, siyempre, ang satuyang duwang IT, si Aden, asin si Richard. Kami po, nagpapaabot sa endo, nin patara-tara, siriman, pagngumusta sa Lambang Saro. Sabayang kami digdi sa programang ini. Magro-restorya lamang kita kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Happy birthday po lang kay Padiris. 91 years old. In heaven. Kan last year siya nagadan at the age of 90. Ngunyan sa kumpleanyo. Ipang 91 ngunyan. Pero yaw na siya duman sa itaas. Sa aga, birthday man kan tugang me. Nguhod ming tugang na babae. Si Delia. Ano lamang ang puwerteng mirindalang ngunyan? Kapi na naman. Maigo lamang dyan kitabog-tabog. O bien na binaribid. O kung bako man tsakuhi. Yung bagang tsakuhi paligid sa asukar. Malumoy-lumoy siya na. Diyan sa kay Mading LVE sa Luzon Bakery, nakulon dyan tsakoy. Mga puwerteo. Ito amigo, kung may ligon sa tsakoy, pero mo, ano yan, ugari ngayon tsakoy, yun ang malumoy ngayon. Kailing ka naman kitsakoy na matagas. Okay. Kasi bagong udto mga ipagnod, formally, take out na virtual si bagong Regional Director, dating Alkalde Herbie Aguas, bilang bagong RD kan Department of Tourism. Mismong si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang nagpasumpa sa iya. Virtual sa nata. Ngunyan baga din naman pwedeng face-to-face. Mapamanila ka pa. Ha? Masumpa ka man siya na duman. Pwede man siya ngunyan na anpahit. Baga virtual. Nag-ororo nga ni virtual. Kaya virtual sana, via Zoom, nagsumpa si bagong RD Herbie Aguas kan Santo Domingo. After a long wait. Buda, kaswapon, nagselebra siya kan sa iyang kumpleanyo. So, sa appointment niya na pirmado ni PRRD ni Duterte, iyo ang biggest gift, birthday gift sa iya. Maugmao na maray si bagong RD Herbie Aguas. Yaw na siya dyan kasubago sa Department of Tourism. Congratulations, Tabi RD, sa imong bagong journey as Tourism Regional Director. Okay? Taw-taw, pag-urulayan ta, kung ano yung mga pigsabi niya, kasubago, tanagkigwamang ki mini press con after mag-turn over. And salamat palang Tabi,
kay dating OIC RD Fe Vela. Na yung unaan nagkapot sa renda kan DOT 5 after na mag-retire si Director Benji Santiago. Yo, okay? Sige, inutunta ng unang istorya hali dyan sa luwas. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Yan na si Train. Si LBB may istorya. LBB kamen. Salamat Abi Direk, maray na hapon. Asin na maray na hapon sa gabos na mga parantabay. Sa may connection man kan sa imong pinag-istorya, formal na nganing tuminukaw bilang bagong regional director kan Department of Tourism Region 5 si dating Alkalde Herbie Aguas kan Santo Domingo Albay sa opisina kay ni sa DOT Region 5. Ini makalihis naman o tarang kan DCG Benyo sa turnover ceremony kasabago na formal lang ipinalis ni OIC Regional Director, dating OIC Regional Director Febuela kay Aguas, ang logo o kaya miskan Department of Tourism bilang pagpapailing na pagpapamidbid ninda, kaya pagtigmimidbid ninda na bago na nindang hepe ang tuminukaw na bagong opisyal. Sigun man kay Aguas sa pinangyaring press conference, pero primero niyang gigibuhon, iyo ang ipagpapadagos ang mga naupuunan ng programa kan para mientras na nagkakaput na si Buela Kaini, asin kakaurulayon ang gabos ng mga empleyados kan Department of Tourism Region 5 nga ni na makagibo pa nin mga manlain-lain na estratehiya sa pagpapakusog kan turismo ngunya na sa katahawan kan pandemya. Saro sa papakusugon ni Aguas, iyo ang local tourism asin farm tourism sa Kabikulan, tangani ng mabuhay-buhayan ng Kabikulan sa pagbagsak ng turismo dahil sa presenteng pinagkakaatubang na COVID-19 crisis, lalo na pati bintahiman kasi Aguas saro man pala nining farm tourism operator asin may organisasyon digdi sa Albay na plano niyang ipahiwas man digdi sa bilog na rehiyon may kinaraman sa farm tourism. Yan rastanto bilang bagong hepe man kan opisina na nangapunan man si Aguas na sa gabos na magpabakuna na ngani na ma-attain ang herd immunity asin maski digdi sa paagi kay ni paturos-turos na lamang ang Bicol nin paditdi sa lado nin turismo na pwede nang magparasyar sa mga lugar na open space nin marhay ngani na matabangan man ng Kabikulan na mag-itaas naman sa liwat ang ekonomiya maski sa lokal sa nalado. Pero sa gigibuhon ni Aguas na kung paano mapakusog ang turismo na masiguro man ang kaligtasan kang publiko sa COVID-19. Asin na saro man si pinagunambitan ni Aguas, nasaro man sa mga susuportaran niya ining mga pinag-aapod na virtual tours, virtual tourism tabi direct na pirming pinagpopromoter man ni Secretary Bernadette Romulo Puyat ka na Department of Tourism sa Central Office. Dahilan ta yung ani ni saroy ni sa mga makakatabang tangani ng i-showcase man ang kagayunan kan Bicol maski pa nasa kaatubangan kita kan mga manlain-lain na lockdown dahilan kan pandemyang ini. Ano sistema kan virtual tourism tabi LBB? Ang virtual tourism tabi direct, iniso mga nagkapirang mga lugar, halimbawa sarong organisasyon ngaya o sarong mga tourist operators na ibibidyo sa lugar ninda, ikibuan kimaray na angguluman sa mga video, tapos ipopost kaya sa social media o kaya ipapasa man sa Department of Tourism, tapos sa Department of Tourism man ang ma-showcase kayo ni sa mga stakeholders maninda. Tangani ng day malingawan, so kagayunan kan mga manlain-lain na lugar sa paagi kan virtual tours, initabi direct na sarong paagi man kan Department of Tourism, tangani ng ininganing mga lugar na ini, day malingawan, tapi day baga pwedeng magparadirect di sa mga foreign investor, mga foreign tourists. Kaya sa paagi kay ito, at least lamang dahil malingawan na igwapang Mayon Volcano, igwapang kagayunan digdi sa Legazpi, muna sa mga manlain-lain pang pasyaran digdi sa probinsya Kanalbay maging sa Bicol region. Deng siram? No? Deng siram? Hindi kitang maginibukaan. Paano mo ma-enjoy? Alimbawa, may sarong lugar na iling mo na pwede ka duman magbalad-balad, white sand, maski ka ngayon duman maglakaw-lako kung banggi, garong paradise, nailim mo sa pictures yun na day mo man maduduman.
Iyo baga, Oo. tama ka baga tabi direct, pero ining virtual tours na ini, may inatindiran man kaya kitang sarong webinar kay ni sa Department of Tourism mismo sa Central Office, na ini nagtatao ini in awareness pa direct, na makulang ini nagtatao in awareness sa mga foreign tourists, kundi maging sa mga anuman sa mga local tourist na muyang mamasyar. Kumbaga natatawan si Dan Inidia kung sa sindamado man, buda mas napapamidbid ang mga manlaylay na mga local tourist spots digdi sa Bicol region. Hanggang sa tingin ka na lang. Hanggang sa tingin ka na lang. Pagdating sa ganyang usapin. Baka? Correct. Sa bagay, di ka man magasto. Pero kung nga so experience na makukuha mo, wara. Correct. Baka? Correct. Oo. Di dapat. Uni pa nung COVID na niyo pa, no? Oo. Kaya, kaya ang pangapudan mambaga ni Regional Director Aguas, magpabarakuna na tangani ng at least lamang kung ma-attain sa herd immunity, at least lamang daw, baad lamang daw magluwag-luwag naman sa sitwasyon, di makakabuelo man. So pag darayo-dayo sa mga manlain-lain man ng mga pamusong lugar, digdi sa Bicol region. Ang gusto ko mangyari, virtual na kasal. Ano? Virtual na kasal. Hindi kita kay itong gastusan. Ang gastusan. O magayon baga. Dahil ka naman ako aki wedding coordinator. Baka? Oo. Dahil na malang ka sa imong pulse rate. Baka? Direct? Dahil na malang ka so BP mo. BP nga rin. Blood pressure mo. Para isip ka kung dahil ka na para isip kung sa gastusan. Kaya virtual na sana. Pungka na. Pahit ka dyan? Pahit ka dyan sa virtual na kasal? Dahil si Ram. Balik ko man sa imo, dahil si Ram. Dahil siya na paano? Dahil si Ram, pag-arugaan. Kiss the bridge. Paano mo sa screen sa na pala ng pahit? Dahil ka nang mamamuya. Dahil ka nang mamamuya pag-araw ka yan. Muya mo, face to face. Siyempre naman. Dapat magpapakuna na. Nakapabakuna na nga ni. Okay na pala. Kaya nga ni ang uminiba. Maski iba man sa proseso. Oo. Sige na. Roger, sayang tabi direk at mga nagpag-istorya. Para lutgot ka. Ako po, Del Bibi. Sige, mapalasabi, Luwan, sa mga dugong na istorya. Yan. Yun ang ibig sabi ni RD Aguas. Tausong niyan, farm tourism, ecotourism. May lumabagay, nakulununo na baga dyan. So mga dati-dati ka to, na tiwangwang na daga, tinira naman, binurugtokan kikun na ano mga abubot, ngunyan, bigdadayo na. Binurugtokan ki fish pond, may mga tulay-tulay, may mga burak-burak, mga kubo-kubo. Iyon na, bigdadarayo na. O yan nga na sa itaas mi, sa Pinarik, iyan, para maili mo dyan, duduk nga mo sa Ligaspi, paghapon, tumaliwanagon, iyon, napigdadayo na ngunyan. No di, ang sistema sa naugaring, sa iba, ibang mga nagdadarayo sa iba-ibang lugar, may mga kabag. May mga kabag. Natadaw yan. Anong kabag nga? Kabaglaan. Tapos basura ninda, kung sa isa na wiwaraltak. Pag-arali ninda, irak man ka nabayaan. So mga patoskan, pagkakan, kung ano-ano, basuran wiwalat, malang supog. Ibaga, sabat kung ano sa daradara mo, pagbaba mo, pag-ali mo, bit-bit mo sa basura mo. May mga plastik bagay, dilog mo sa plastik. Baka kung siya nagilid yan, wiwarati ikwal sa nanindo. Malang supog man na pahit yan. Okay, sige. Dugangan tapan istorya alid yan sa luwas, si Ans Galero. Ano nga niya, Martes, may tiripon so sanggunian na panglalawigan. Aber daw, Ans, kumusta dyan?
Direk, maray na hapon sa mga parantabay. Madali man sa nasosesyon, haros committee reports man sa na. Napo, no? Adeng agenda? Igwa, pero haros committee reports man sa natabi. Direk, wala manin ordinance o resolusyon na pinagpasara. Ngunyan na pagkahapon. Ay, iyo. Di uruli ang tulos? Yes, maski ako orally ang tulos. Paano sa mga durulagan palang tulos o pahit? Pag Martes baga dyan, maali mo dyan si Baba kan Kapitolyo. May mga nagpakapila. Iyo baga, sa luwas. Kaya, Well, di nagkadarakop sa mga kinatawan. Pangyari, adi. well. Okay. Anyway, direct sa iba niya itong mga breta, maugmangon niyan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pangyayari ni Alcalde Noel Rosal asin man sa paagi kan City Health Office na 271 persons deprived of liberty o PDL Tara. and 271 na PDL ang nabakunahan na ninda sa BJMP Legazpi City Jail. Ini ang informasyon na pag-araman kan DCGB News sa City Health Office kung saan sa log kan 271 PDL na ini, 239 kaini ang lalaki, 32 ang babayi, asin nagresulta ini sa 94.42% kan total na jail population sa nasambitan ng lugar. Sigun man kay Alcalde Rosal, talagang pinaghinguwa niya na matauanan ni magkakanigong prioridad man ang mga PDLs na yaon dyan sa Laugan City Jail sa bakuna kontra sa COVID-19 dahilan sa ibig sabihin na yaon sinda sa presuhan, ligtas na sinda sa helang na COVID-19. Kung kaya, dakula man ang pasalamat din na talaga nakakuaman sinda rin alokasyon ng bakuna para sa nasambitan ng lugar. Mientras na sinabi ni City Jail Warden Senior Inspector Ralph Vincent Bobis na ini for first dose pa sa ninding Sinovac vaccine na pigtudok mantang sa mga sunod naman na bulan so second dose ninda dakulang bagay ini para sa inda para masiguro daw na protektado man kontra sa COVID-19 ang mga pigbabantay ninda asin pigbo-monitor ninda mga PDL sa lindong kan sa indang komandansya. Na sa mga jail guards, mga bakunado naman? Nainot na sinda tabi direct na nabakunahan. Gabos na mga BGMP dyan? Yes, tabi direct. Kan puon pa kan nakalihis na bulan, may mga nagkabarakunahan na ang mga jail guards dyan and maski si jail warden. Di good. Yes. So tabi direct, ang informasyon man halis sa City Health Office asin man sa BJMP Legazpi, ang Galero, DCG. Babalasabihan sa mga dagdag na istorya, mabalik po kami. Oras, alas 4:30. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical at susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tapang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundong.
Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta, Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble Tibay refers to Tibay Katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bicol Target. Okay, sige, 20 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon, digdipo sa tuyang programa, Bicol Target. Sige, dugangan ta pa ng istorya, hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Renz Luna. Renz, kamen. Salamat abi direct maray na hapon kasi na maray na hapon sa mga parantabay sa mga dugan niya to nga mga bareta digdi sa regular na sesyon ka na daraga. Naging madali sana so regular na sesyon dahil lang ta nakiguan ng mga referrals sa mga item. Mientras tanto, digdi tabi direct sa daraga, kagatapos kan sesyon, nagbabakit na digdi sa covered court, digdi sa Daraga Albay, na kung saan naabutan niya to, na nauyam si Mayor Vic Perete, kan nangyayaring vaccination rollout, digdi sa Banuan kan Daraga, dahil lang ta, dahil nagruruso so mga nagpapabakuna di sa covered court. Anong gusto yun? Ang naging sistema kay tabi director, segundo digdi kay Mayor Vic na kinawarunta, ang target mo niya na pagkaldaw, na bakunaan kay niong Sinovac na nagabot niya, ni mabot sa 4,400 na doses. Nagabot digdi mo niya na pagkaldaw. Ang target mo niya na bakunaan, 750, pero ngunyan, dahil nga nag-abot ng 400, so nag-arbot na mapabakuna, kan araman na Sinovac sa bakuna. Ang nangyari pa tabi, Director, sa pang factor, dahil may nagkapirang mga personal sa Rural Health Unit, dahil niya na pinangaranan, kung sisay, ang nag-hold kay itong pagbakuna, dahil nagsusunod na sigun sa iya, dapat nag-category na priority kan pagbabakuna. Pero sigun man kay Mayor Vic, na dahil na pagpahalo yun, kung sisay man sa mga wara digdi,
iyon na ang isibog na sana sa ibang aldaw, kundi ang magsibog naman sa listahan. Ibig sabihin, so ibang nagparehistro, digdi sa online registration, padigdiyo na ngunyan sa covered court, taning maabot sa target na 750. Oh. Kaya ang nangyari, nag-arabutan bigla, so iba pang mga nakalista, so mga day nag-arabot, pinagsibog sa listahan, kaya ngunyan, may nagkakapira naman digdi nga pinagbakunahan na nasa A2 as in A3 category. Yan yung mga senior citizen, maging man so may mga comorbidity, David Director. Ano sistema? Nag-aratras dahil ang kanay siya na Sinovac? Narabo siya na? Nag-aratras ka naraman kang Sinovac, tapaguna ninda, so bakuna, may Johnson & Johnson pa. Sabi ba nga di magparapirili? Kung ano niya dyan, yun na yan ang itudok. Yung nga nipigtaran ba kang Department of Health? No di, amo yan ninda dyan, senta, 1 dose. 1 dose. Na di mga nagabot. Pura nagabot. Sinovac so nagabot? Oo. Kaya ang nangyari ngunyan, medyo nauyam si Mayor Vic, as in inapot naman yan kung anong rason. Yun, tinaram niyang rason. Na nagkakaigwanin paghaloy kay yung pagbakuna, maalasing ko na, dapat niya ito matapos na tulos. Kaya ngunyan, pagkataram nga ni Mayor Vic na isibog na solistahan, paligdirig na sa iba pa, nagruso man ng David Director so linya, ikaw ang mga nag-iripno, duman sa day nag-arabot, digdi sa covered court Candaraga. So mga Arab senta namimili kay bakuna, dumana sinda sa last priority. Roger, David Director. Kung may mag-abot na Janssen. Roger. Kung maatraso man sinda sa pagbakuna. Halimbawa, nasa ika-20 ka, pag rendir kwenta, na-share mo na Sinovac ang itutudok, suminayo makatabo kung yakayan, o duman ka sa ibaba. Roger. Maalat ka na naman kung may mag-abot. Kung may mag-abot, kung di... Stay put ka na sana. Dapat markahan ito sa mga nag-arabo ta namimili. Roger, yung ginibo tabi Director ko sa bago, computerized baga, so online registration. Kaya sa mga day nagkarapo duman ng mga pangaran, nawara duman ka subago, minarkahan na kan Rural Health Unit, isisibog na sa ibang mga priority. Di dakol kay mga walk-in. Day man sa walk-in tabi Direct, so nagparehistro man online. Okay, sige. Nagsibog sa listahan. Kaya may nag-arabot na ngunyan yan, bago mag-alasing ko, may nag-arabot na dyan sa covered court, nasabi ninda, nakalista sinda, bilang patunay man, piniling ninda sa code na pinag-send sa hinda kan LGU. Di, pero ko tanang ngunyan ang itutudok. Ang target ngunyan tabi Director na tutudokan, 750. Pero sa nasyo minabot? Ang nag-abot, less than 400. O di, so iba, so iba, yun ang nangyari, nagsibog, pero dahil na maabot yung 500, ang nagpabarako na rin ngunyan digdi. Pangyari, adi. Okay, sige. So, ganyan tabi Director, yan nga yung pinag-ulit-ulit na pipagirumdum ng Department of Health sa gabos ng mga residentes Maginman, sa iba pang mga tao, na dahil na magpili ng bakuna, kung nang yaon dyan, yun na sanaan na bakuna, tanganing magkikwa kita or maabot ta at pinagtataram na herd immunity kontra sa COVID-19. Sa imo, ano sa imo ang itinudok? Ay, di pa ako direct. Namimili. Nagpipili ka man? Kaya namimili ka man? Ay, di man. Kung anong makaabot sa kuya, iyon ito. Pumatudok ka man? Patudok man ako, pero di pa kaya sa A4 category digdi, masupog man. Baka kita man sugibo ang kistorya. Nagsurpak susuan pa ako. The essential worker ka ba ganoy? Kaya lang, okay na ito. A4 pa ako. Okay, hanggang sige. A3 pa man sana. Sige. Siya sabi, Director, ano magdagdag na informasyon di sa luwas? Rans Luna, DC Jabinal. Mabalas tabi, Rans, sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa Daraga. Yung gumana o yung si Mayor. So iba na mirili kan bakuna, tamiling na isiyan ninda na anoan. Araw kayo na iba bakuna. Ay, abong iyaw kayan, dahil si report na pangyayari, sana sa programa nyo, itukarman po ang mga pagbabakuna sa mga buntis at lactating mother po. Besa na tabi, iaputa iyan sa mga vaccine expert ang pagpabakuna kan mga bados, buda sa mga nagpapadudong ina.
Okay? Sige. Dumagita sa First District si Jomar Bien. Jomar, maray na hapon. Please go ahead. Maray na hapon, Direk. Maray na hapon sa mga barantabay. Iyan ko tanang sa mga nakalista na babakunahan tapos nagabo tanamili. Dumana yan ikag sa A9. Ano? So others, category. A9. Ano yun? Uno na. Yan, nagsayuma. O yan na sa pagkakataon mong mabakunahan. Nagabo ka. Di naman ka na sa pinakapuro. No, ano man itutudok duman? Kung ano humabot kung may tada pa. Ano na sa palang sinda? Others in the others. Kumbaga, bulang budaya na sinda. Bako sinda priority na. Ang A9 baga is others. Ang A9, so mga tada-tada na sana na day na bakunahan. Pagkatapos na maubos ang target, pag-abot sa A9, so mga tada, yun na ito supigapod na A9, others. O duduman na sinda ta, tinawa na sinda kipagkakataon na mabakunahan, nagkarabo-abo. Ayan. Duman na sinda sa pinaka-ultimo, nakulong sa nakigustong magpabakuna. Unfair man kaya dadirect, kung huminabo ka, pagkatapos pag-abot kang kursunaryo mong bakuna, yaong ka na naman sa printer at dati ka na yung nakalista. Di pwede. Dapat, pag di ka huminabo, duman ka na sa others. Kasalan mo yan eh. Magparapili. Di sa nang pirilian. Yung kung ano, anyaon dyan, yun ang itudok. Yung dakulong sa nakigustong mabakunahan. Ano pa? Tapos iyaong ka na sa babakunahan, mahabo ka ta. Dahil makursunada so bakna. Duman ka na sa pinaka-ultimo, kapurit ka na sa bilog na populasyon. Kung mo yan ang araw ka niyang bakuna, brand, bumakal sindalugod. Pag available na. Pag dahil pa man na yan, pag available, dahil ka naman pwede magbakal. Kung tugutan sinda. Dahil pa man yan. Ayan. Okay. Magiging available yan na magbakal kapag nabakunahan na ang 70% kang populasyon. Libre man pati ang pag-avail ka yan. Ayun nga ni. Okay. Kung dahil sumabay na sinda duman sa dahil nagtutubod sa bakuna lugod. May saro ba dyan na siging advocate ka na dahil nagtutubod sa bakuna? Magdano na sinda duman? Follower? Manangga dari. Ani ba ba na kung yan, pwede kung maluy ang pagtubod mo, mapapatubod ka na araw kayo niyo. Minaruluwa sa post, bako? Iyo baga? Kung baga, pwedeng matakot ka mananggad kung tumubod ka. Okay, duman, lugod sinda, maging follower ka ito. Okay, sige. Sa dagdag na bareta, i-iskusaran ko dyan ang lokal na gobyerno ng Tabako nin madidisponeran nin fundo para maipautob ang pagbubugtak nin septic facility digdi sa syudad kan Tabako. Sa ginibong regular na sesyon kasubago kan sanggunian panglungsod duwang dakulang bangko mga representantes ang imbitado para mapagadalan pwedeng i-offer kay ni tangani na makautang ning kwarta ang lokal na gobyerno para sa septage facility na nakatalaan na itugdok man digdi sa Tabako bilang pagsunod sa mga patakaran kan gobyerno sa pagkikipag-ulay kan DCGB News kay City Councilor Martires, Roderick Martires, ang chairman ng Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako sa iyang sinabi na dakulang pondo ang kaipuhan para maitugdok ang pasilidad. Pwedeng umabot ini sa 100 million kung kaya kayang saluhon sa nakan lokal na gobyerno kan Tabako ang kantidad na daing ayuda maging sa pag-iho na lamang sa pag-utang sa iyang sinabi na kuning maipautob na ang Tabako Water District ang ma-implementar kini sa paagikan pagsingil sa mga constituentes o mga konsumidores nin hababa man sana ang kantidad magdalagan lang ini sa 10 pesos kada bulan and tangani na pagabot kang panahon na napano sa indang septic tank libre ining lilinigon kan Tabako Water District. Naglalaom ang konsyal na maging magayon ang dalagan kan mga pagkipagtransaksyon kan lokal na gobyerno sa mga bangko para makaguno na nin pundo tangani na may pautob na ang nasabing proyekto o programa.
Okay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mapalasabi, Jomar, sa mga dugong na istorya dyan sa 1st District kan Albay. May arestante naman kita sa 3rd District. Nasa linya man si Jimmy Nasalita. Jim, maray na hapon tabi. Yes, salamat Direktor. Maray na hapon sa mga parantabay. Mauranon duman sa may border control tabi Direktor sa Barangay Agos sa Pulangge. Na pasi napadpad kita kaso bago. Actualmente ngunyan dumug-dumug kita. At pinaghiling niya to, verificar niya to sa mga informasyon kaso bago na so mga hali sa Kamsor na nagtatrabaho digdi sa probinsya ni Albay. Grabing reklamo tabi Direktor ta nagka-relate sa trabaho. Iyo ta ang istorya. So, yung gumusyo traffic, saan ko na siya partikan na buwa? Konfirmado tabi Direktor ko din nakahabol so footage ko. Napaw na. Alanganin na masinpa sa ako. Alanganin na dahil man signal duman sa lugar. Kaya ma-report na muna ako sa Musaga na so footage. Iyo. Anong problema dyan? Ano? Anong problema sa Agos? Ang problema tabi Direktor, tas kulang ang informasyon hali sa ibang lugar. Nagulpiyo ng requirements digday sa tuya sa probinsya ng Albay. So vaccine ID, letter of exemption, travel pass, certificate of employment, pinag-aaraga digdi tabi Direktor. Nya sa kada papundohon mo, na lunadan, kada lunad, hanapan mo, haluin talagang oras na kukonsumohon. Nata sa, dahil lang pipagirilid sa tinampo? Dahil naman magigilidan tabi Direktor, okupadong maray, magibong-ibong na tinampo, rugadong maray ang mga pulis sa pagmanihar ka na traffic Direktor. Ngunyan, so hali sa luwas kan Albay, papalaog digdi sa Albay, so traffic Director, lampas duman sa Halabaw na tulay baga sa Agos, sundo na duman sa may Linderos kan Bato, ngunyan, so digdi naman, so paluwas sa Albay, medyo okay. So palaog sa Albay, mahigpit ang sa tuyang kapulisan. So border control. Susug duman sa executive order, ni Gobernador Al Francis Bitsara, nang katuyuhan, maproteksyonan kita digdi sa probinsya ni Albay, dahil kita malaugan kaniba pang mga virus related digdi sa COVID. Kaya, kaso bago, dakulaan nagkakadaragit sa pulis. Ang question, dahil man mapadaugan pulis na sa dagit, dahil lanta, ang babasihan digdi, so executive order, dangan sa proteksyon niya itong mga taga-Albay. Nagtatrabaho sila ng mga pulis. Kaya nga ngunyan, so kulang kan mga requirements dahil ni Tabi Director na pinagbanggit niya to, pipabaralik, dahil nin mga konsiderasyon, baralik, kaya sigan ngurumod-ngumod. At ano ang mga requirements na pigagag kung malaw ka digdi sa Albay, border ka na Albay? Travel pass. Ali, duman sa Camarines Sur, alimbawa. Letter of exemption, vaccine ID, certificate of employment. Nakabugtak duman so executive order dakulao na black board. Duman sa sa may checkpoint center. Kaya pag medyo may talagang nakikidiskusyon, dahil ang pulis nagpaparapaki diskusyon, grabe nga niya yung mamanihar na traffic. Basahan nindo kung gusto nindo. Di paano ito? Di dako subin na pinabaralik. Dakulo na nagabaralik tabi Direktor, minatararirik paparalikan pulis. Pangyari, Paragalo naman ang pulis, oran init ang pinag-superdigdikan mga pulis. Irakman. Pangyari, yan tabi Direktor, sa tuyang natapurakan kaso bago, konfirmado, arual daw ini, naaraw kayo niyang sitwasyon, ma-adjust na sa nakay ni, so hali sa Kamsor o sa ibang mga lugar na palaog di sa Albay nagtatrabaho, pwede dahil na sinda mag-uruli-uli, tabi Direktor. Ining so travel exemption, good for 15 days iyan. Kung alimbawa... Travel pass ba, good for 24 hours man sana. Iyan. Kung alimbawa, alik ka sa Kamsur, may tuyo ka digdi sa Albay, but an effectivity ka iyan upon issuance. Kung alimbawa,
ang travel mo sa aga pa, ngunyan kang aldaw nagkua, effective na ito. O, di sa aga, 24 hours. Kaya sisibutong pa, uuli talaga digdi. Mare, kung may iluoy kalugod, sabi mo tapang effective ang ngunyan, at least for 15 days ang travel mo, dahil ka matitika po. Dakul pa ngunyan ki mga yan ang dahil pa nagpapabakuna. Kaya ano ipapailing na vax card? Iyo nga niya, sarap pa yan. Nagwarak yung vaccine ay di. Aday. Ay ka na. Yan sana. Maray ako ta. Ano? Alam mo na. Ha? Alam mo na. Dahil ka man talaga agadan ki vax card. Dahil ka man aagadan talaga. Maski LOE o travel pass, dahil ka man aagadan. Dahil ka man matravel sa luwas kan border kan albay. Mag-travel. Dahil ka nagad makakapasiring sa abroad. Abo ka man. Abo ka. Anong abo? Ayos na? Anong ayos? Ipailing. Evidence. Checkpoint na sana. Ang dami direkan sa tayo mga dagdagan pumasok. Give me na salita. Takot. Give me news. Ang yari. Nagpabakuna daw si Jimmy. Ayan. Okay. Sige. O, di paano kayo ni? Maparam na tabi kita, no? Digdi sa Bicol Target. Taon-taon tabi. Ang sa tuya mga bareta.